Пии аймаандағы Куйбышевтегі ортымах школада тӧртінҷі класстардағы ӱгренҷілернің хакас тілінең пілізі регион синінде сыныхталған. Пеер позын сынирға хости ааллардаң, Хойбалдаң алты пала паза Чаптыхтаң ӱс олған килген. Оларға ӧӧнінде хакас тілі грамматиказынҷа заданиелер пирілгеннер. Че халғанҷызы, 10-ҷызы, чир-суубыстың танығлығ чирлеріне теелген. Тӧреен тілні чахсы пілчеткен олғаннар оларны сала ниик толдырғаннар. Че мында кӧп сабазы орыстапчатхан палалар араласханнар. Хойбалдағы ла ӱгренҷілер ибде пос тілінең чоохтасчалар. Піс килгебіс пеер идерге тест ВПР-дің. Анаң мағаа сидік полбаан. Піс ибде чоохтап хакас тілінең. Анаң піс мағаа сидік полбаан. Пеер пис классха килес. Ну, анаң піс однокласс прайзы мында полар. Піс мында полыс ӱгренес. Хакас тілінең 10 сурығға нандырыбызарға 40 минута пирілген. Прайзы пу тусха мыңнаң халғаннар. Оларны хайығда тутчатхан ӱгретчі полызарға чарадылбаан. Республика синіндегі сыныхтағда Пии аймааның пис школазы араласхан. Анда хакас тілі предмет чіли апарылча. Хойбалда мин пастағы чыл тоғынчам, пӱӱн піс алты кізіні ағыл килгебіс, тест ВПР, хакас тілінің пазағы. Школада пістің палалар тадар тіліне кӧбізі пілче. Палалар задание соонаң ит салғаннар, анаң килгеннер, чоохтанғаннар, что заданиелер сидік полбааннар, и прай ниме ит салғаннар, хорыхпааннар. Аннаңар сағынчам, что мағат результаттар поларлар. Куйбышевтегі школада хакас тілі уроктарын кӧп чыл апарча пӧзік пілістіг ӱгретчі Клавдия Чебодаева. Пӱӱл пирілген сурығларны кӧріп, ол тың чапсаан, кӧп ниме чӧпсінмеен. Пірее идіглері кӧмес хайхастығ арахтар, мында улуғ даа кізі, ниме, піл полбас саны, ниме, пастағы хати хығырып, ну, писче хати хығырып аларға кирек олғаннар, аны піліп алар ӱчӱн, анда пазыл партыр пір сӧснең адап сал сӧстерні. И анаң прай анда сӧстер пирілчелер, а хайдағ сӧс, ниме, сӧс адап саларға пір сӧснең. И хайди даа кӧмес тілбестеені хайди даа пілдізі чоғыл. Пу сыныхтағда араласчатхан ӱгретчілернің сурыныс сурығларны пос тілін чахсы пілбинчеткен олғаннарға килістіре тимнирге. Пӱӱл мында олимпиада теелген заданиелер тоғасча. Орыс тілінең хакас тіліне тӧртінҷі класстағыларға оңарылыстығ тілбестирге. Хай пірее сӧстер ӱгретчілерге дее таныс ниместер. Че иң ӧӧні республика синіндегі хакас тілінең сыныхтағ азых ирткен полза, ӱгренҷілерні тимнеп аларға оңдай поларҷых. Прай читпестер санға алылза, пазағы чыл ол ниик арах иртеріне ізеніс пар. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.